Le kan channel lo subscribe tuhai le lo thlirtuhai popo in ta dingin kan hung kir nawk ta e. Sawt takin mi lo nghak ti kan hriet a, sienkhawm chanchin thar lum hlawk hlawk le ei hung inlang nawk ta a nih. A tawp chena lo thlir dingin kan hung ngen cheu a nih. Vawisun, a bik takin aviation tieng pang, airline tieng pang news ei hang thlir a. Indigo chun Imphal-a inthoka Shillong ti le Imphal-a inthokin Dibrugarh an service ding thu news hai hang hmu a. Chuleiin chun ieng ang am a na ti vawizan hin tlawmtein an chanchinhai suklangna dam ei hung nei ding a nih. Indigo hi India rama airline hai laia chu a hmasa tak first an ni tawp el ta a, tu laia ding chun chu. Tuhin vuongna hi 280 lai an in service tir mek a, minute 3 dan pei ang hu hin vuongna hi station dang dang, airport dang dang a inthokin an vuong suok tir a nih ti ei mipuihai ei hriet ding ni sien la. Chun Indigo hin anni hin aircraft an in service tir hi Airbus a nih a, A300 to 200 le chun ATR 80 hai ang kha. Airbus hin mi 180 an chuong thei a. Chun ATR 80 hai hin chu 74 dam, a naw le 90 dam chau chau an service tir hlak a nih. A tlangpui North East tieng panga service hai hi chu ATR 80, Q480 hai ang maw. Mi tlawmte chau phur thei ang chi hai kha an nih. Tlawm, tam rak lo, mi 70 inthoka mi 90 inkar phur thei ang chi chau kha North East tieng pang chu service hlak a nih ti ei hriet ding ni sien la. Chun North East tieng pang Shillong-a hang service ding hi Shillong khu boruok inhnuoi em em el a nih a. Service ding khawma harsa tak el a, delay hlak hiel hlak a nih. A san chu Shillong khu ei hriet ang khun sum a sa em em a. Chuleiin chun departure le arrival hai khu ta ding khawma harsatna tam tak a nih ti vawizan hin ei hriet ding poimaw hang ni nawk sien la. Chun Imphal-a inthoka Dibrugarh chen service ding hi zingkar dar 9 minute 55-in Imphal-a inthoka insuok a ta. Chun Dibrugarh-a dar 10 minute 55-in a tlung dinga schedule siem a nih a. Chun Dibrugarh inthok hin dar 11 minute 15-in, chun 12 minute 30-in Imphal hung tlung nawk a ta. Chun Imphal inthoka Shillong service ding hi a timing hi zan tieng dar 2 minute 40-in suok a ta, chun dar 3 minute 30, darkar 1 chu a vuong tling naw ding, minute 50 vel chu a vuong ding a nih ti hi taka inthokin an lang chieng em em a nih. Shillong ngaina mihai le Shillong la fe ngai lohai ta ding chun chance ṭha tak el a nih a. A rate khawm hi an sang naw a. A tlangpuiin 2000 inthoka 3000 inkar chu ni deu tlangpui a tih, ti, flight fare hai khawm. A san chu flying hours ei hang ngaituo chun an sang thei taluo naw a. A tlawm thei taluo naw a, an sang thei taluo bawk naw a nih ti mipuihai lo hriet ding le ei knowledge lo increase na ding ni sien la. Chun Shillong-a khun en ding tam tak a um a, hmun inhawi le visit ding tam tak a um a, chuonghai chu hmun dang dang entirnan a Shillong khawpui ngeia khawm khun Watch Lake ti hai dam. Chun Elephant Falls ei ti hai dam. Chun hmun dang dang en ding, Cherrapunji ti hai, hmun dang dang en ding tam tak a um a nih, khu Shillong khawpuia hai khun. Khawpuia um ngei hai khawm a fe lo le, a la hmu lo tam tak an um a, amiruokchu iemani tia hmun dang North East tieng panga visit nuom i ni chun chu Shillong fe ngei ngei dingin mitin ei hung hril cheu ni sien la. Chuleiin chun vawizana ei channel ei hung suklang vawisun laia mi news kha, Indigo haiin flight an service ta ding a nih ti mitin ei hriet ding ni sien la. Iemani tia vuongna a hin zin hlak hai ta ding chun chu remchang em a, ṭha em em a nih. Amiruokchu ei unau Mizoram Aizawl tieng panga um hai khan chu lo iengkhawm news a la um hran naw a. Chu chun Aizawl-a inthoka Shillong khawm an service vat dingin hang beisei phawt ei ti a. Chun thil dang iemani tia hril nuom nei dam a naw le inzawn nuom nei hai chun comment box hai dam hung thaw inla ti ei hang hril nuom ni sien la. Chun hi lai tlawmte, Indigo chungchang thu a chanchin kha tlawmtein la zuk suklang ei ti a. Indigo hi an headquarter chu khuva Gurgaon, Haryana a nih. Hi hi low cost carrier ei ti maw. Low cost carrier ei ti chun chu a man, a chuong man tlawm ang chi ei ti hai kha, a sunga hai iengkhawm service um naw, tui bak pe naw ni hai cheu. In-flight service um ngai naw reng reng a nih ti mipui hai hriet ding ni sien la. Ṭhen chun an lo expect hlak a. Air India hai dam a naw le Air Asia dam a naw le Ieng khat dang airline dang dang a ṭhen ṭhen hai chun an service a in flight. Amiruokchu Indigo ruok chu low cost carrier a ni angin tui sik bak an sem ngai rang naw ti ei hriet ding ni sien la. Chun tuhin vuongna hi 280 an nei mek, an in service tir mek a, India ram hmun hran hran hai an in service tir mek a ni ti ei hriet ding a ni sien la. Chuleiin chun Indigo hi kei khawm ka chuong rawn ta em em a. Chun chu a chuong man a tlawm a, in flight service um naw sien la khawmin a chuong man a tlawm a, an hawi bakah mi low class deu hai khawma an chuong thei vawng a ni leiin a ṭha em em a ni ti mi tin ei hang hriet ding ni sien la. Chun a sung hai vel le a inkhat hai, a sung structure a piengphung hai chu en an hawiin an muong tawk em em a nih. An cabin crew hai, an pilot hai an fel em em a. Chuleiin chun anni Indigo a chuong khawm hi an hawi ve tak pakhat chu a ni ti mi tin ei hriet ding ni sien la. Harsatna nei hai le, annawleh iemani tia buoina nei hai chun comment box tieng hai khan hung hril inla. Chun ei thei ang angin hung reply ding ni sien la. Flight tieng pang le inkhat tieng pang reng reng iemani tia book nuom hai khawm ni hai sien la. Keini kan kuoma khawm thaw thei zing a nih, flight, train ti le, bus ti hai le, hotel hran hran hai khawm kha kan thaw pek zing hlak a nih. Tulai Covid inleng ni sien la khawmin buoina harsatna kan nei hran naw a, flight hai khawm a service zing a nih ti ei hriet ding ni sien la. Amiruokchu ti limited deuin maw an service a nih ti mi tin ei lo hriet ding ni sien la. Chuleiin chun thlirtuhai po po, voi a lo thlirtuhai po po in hlawkpui ngei kan beisei a. Tulaia news thar lam hlawk, flight chungchang thu ei hung suklang ni sien la. Kar hmasak lai khawm khan Indigo hai hin Covaxin ei ti, Covaxin ei ti hai inkap ta hai kha chu 10% an suknuoi ding thu hai ei lo hriet a. Kum 18 a inthoka chungtieng hai po khan Covaxin an kap ta hai chu fare hai khawm an suknuoi, 10% an suknuoi ding thu hai ei lo hriet, an hung hril a ni kha. Chuleiin chun lo ngaiven ei tiu a, iengtin am a ni ding a lampui hai ti hai kha lo ngaiven thei zing a nih ti mi tin ei hriet ding ni sien la. Thlirtuhai po po in rengin hun in mi pekna le in lo ngaithlakna kawnga lawmthu kan hril ni sien la. Chun video ṭha tak tak thar lam tak tak ei hung suo nawk pei ding ti mi tin in hriet dingin kan hung hril ni raw se. Lawm a um e.